No, chini media rokno belai khe phung kaham yapharo, hwnkhe tei chini takhuk tei bukhuk Tripura hasteni joto lukurok je tini no press briefing nai tongnai tei khwnai tongnai rokno tini khulumo tei chibai yapharo. Tini chwng oro press conference khaina nangkha, tamni hwnba norok jotono khna khna miyao Dosramo Tipra Mothani aro meeting wngwi tongphuru, a jaga buini bodolni borok aro thangwi chini tangkrak tei chini candidate Ganesh Debbarma, tei aro tongo Ranjit Debbarma tongo, tei aro tongo chini Suren Debbarma tongo, tei aro chini a kamini borok, tei a amchaini borok jotono pal khai tongo. Kaham kwrwng khai meeting khlai tongo jagao thangwi, buini bodolrok thangwi aro chini borokno attack khaikha. Ang omo tini sana muchungo, abo ahai khe attack wngmani, abono chwng Tipra Motharok strongly chwng bono condemn selangkha, aboni bagwino chwng tini oro press briefing o ma phaikha. Tamni hwnba chwng jotono sai mano, tini chwng dophano hamjago, hano hamjago hwnwi chwng chini khoklai tongo. Obo ahai khe takhukno takhuk bulai, takhukno takhuk yakung swbai, takhukno takhuk gulari bai kogwi, twi rok bai kogwi, gari rok bokhogwi, abono dophano hamjakmani. Aboni bagwi tini chwng Tipra Motha chwng appeal khaio je chini Tipra Mothani chwrairokno tei chini Tipra Mothani leaderrokno chwng sob somoi peaceful, khakchangma twi, hamjakma twi chwng samung khaio. Chwng violent no believe khaiya, chwng non violent way khai chwng chini Motha chwng samung tang tongo. O peaceful meeting khlai tongo jagao, jeta buino bodol rok phai obo hai khe attack khaimani, nijini takhukno no, nijini bukhukno no attack khaimani, nijini leader no no attack khaimani, abono chwng belai khe Tipra Motha selangkha, selangmani bagwi chwng tini abo tini press briefing ma phaikha, aboni bagwi chwng belai khe strongly condemn khaio. Tai chini law and order chini state government no chwng appeal khaio, jeta obo hai tai gothona wngya twi, obo hai pathmung wngya twi, tai tini chini leader ni Ganesh ni je gari swbaijakmani, tai chini Ranjit ni gari swbaijakmani, chini takhuk Suren ni gari swbaijakmani, tai kwbangma a kamio habwi nok bisingo habwi doga rok, nokni manwi rok swkakmani, swbaimani, aborokno chwng belai khe strongly condemn khaio. Aboni bagwi chwng Government of Tripura no chwng urge khaio, jeta abo hai je patimung khlainai rokno doti doti no romwi borokno as per law action nana wngthung. Tai chwng aboni yagulo bo chwng nukha horo chini aro je Tipra Motha no support khai tongnai rokni dugan rogo habwi a jagao borok dugan manwi rokno segwi khogwi abo hai khe twlang thangkha tei plus dugan rokno bokhogwi tei bui bo kwlang thangkha. Abono chwng belai khe selangkha. Aboni bagwino chwng tini haino hai appeal ma khaio chini takhuk tei bukhuk rokno. Dophano hamjakha hwnkha kai. Bahai khe o takhukno bo bui man, o takhukno bo tir kogwi man, o takhukno bo bahai khe gulari bai kogwi man. Chwng tini Tipra Motha rok swngo. Chini public, chini state, Tripura hasteni borok rok chwng ma swngo. Chwng sai mano, dal bidal democratic system o, democracy system o chwng andolon khai mano, chwng different political view, ideology tongo, chwng political party khlai mano. Haya je ang ani political party simi no oro ma tongnai, tei alka bodol tongmaya hwnwi obo hai khe attack khaima, obo no belai khe chaya. Abo belai khe chaya, abo ain ni bairo thango, sepsal ni bairo thango, aboni bagwino chwng belai khe selangkha, chwng aboni bagwino immediately a je pathmung jagao thangwi obo hai khe twi rok bai, baduk rok bai, gulari rok bai je kogwi dukhu ma rwmani, tei chini candidate Ganesh Debbarma ni driver no yakung swbai rwmani, aborokno jotono justice rwna wngthung, tai je perpetrator je khlainai rokno dotino romwi borokno punishment rwna wngthung hwnwi chwng kok rwo. Chini law and order je nai tongnai chini Chief Minister of Tripura no chwng ma koyo, chwng urge khaio, jeta omo immediately action najana wngthung. Tai chwng obo bo koyo, jeta chini je bodol rok chwngno Tipra Motha no attack khainai, norokno bo ang appeal khaio tei onurudh khaio, obo hai khe seleng basisa rajniti no twiwi takhuk tei takhuk no attack rok ta khlai laidi. Abo hai khe message rohordi, borok bujiya tongkha kakai, no, borokni leader rok borokno message rohorna nango, borokni leader rok borokno sana nango, ahai khe ta bulaidi hinwi. Chwng to nukha miya bubagra jokhon ta khna kha khe no bo kaisa audio record khaiwi bo social media o rohorkha je ha, chwng kaisa no kaisa ta nasilidi, kaisa no kaisa ta jolidi, kaisa no kaisa no leader ni against o chwng silchawi kok rok ta sadi hinwi bo srai srai khe sakha. Peace and harmony no maintain khaiwi o democracy form o, o system o chwng joto party no kaham khaiwi chwng rajniti khainani chini abo odhikar tongo, abo hai kaham khe khai chwng thangmalaini twi chwng koio. Aboni bagwi no bubagra je a kokthum no je khanai tongnai rok, kiba je party mungo je baithang tongwi obo hai khe khlainai rok, norokno bo ang koio, khnadi, chwng takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk uarma laiwi abo kunu dino hamlai glak. Tai obo hai khe kakai je nono ideology tongmani, dophano hamjago, hano hamjago, hani bagwi samung khaio. Ang no chwngno Tipra Motha no nukjago je a jaga je obo hai khainai rokno dophano bo hamjakya, hano bo hamjakya, aboni bagwi no bo bini takhuk tai bini bukhuk no bo attack khai mano. Tai bini takhuk tai bini bukhuk no nok rok no bo borok attack khai dogan rok sok sawi abo khai mano. Aboni bagwi no chwng belai khe haino hai lastly ang strongly chwng condemn ma khaio abono twi. Belai hambai. Dada kaisa swngmung. সুপ্রভাত আমার media, print media বন্ধুগণকে। আজকে আমরা এই সকালে শর্ট নোটিসে আপনাদেরকে একটা প্রেস মিট আমরা কল করেছি কিছুটা একটা ব্রিফিং দেওয়ার জন্যে, যেটা হচ্ছে আপনারা শুনে থাকবেন বা শুনেছেন, গতকালকে দশরামবাড়িতে আমাদের তিপ্রা অর্গানাইজেশনের উপর কতিপয় দুষ্কৃতিকারী, যে যারাই হোক, যে কোনো পলিটিক্যাল ব্যানারেরই হোক, তারা আমাদের মিটিংয়ের উপরে আক্রমণ করেছে। শুধু আক্রমণ করেই শেষ কথা নয়, আমাদের প্রার্থীর গাড়ি ভাঙচুর করেছে, আমাদের নেতা নেত্রীর গাড়ি ভাঙচুর করেছে। এইসব ঘটনাকে আমরা তীব্র ভাষায় নিন্দা জানাচ্ছি এবং রাজ্য সরকারকে তথা নির্বাচন কমিশনকে আমরা এটা অনুরোধ করছি, যাতে করে এই এডিসির সামনে নির্বাচন, এই নির্বাচন যেন শান্তিপূর্ণভাবে এবং সবার সহযোগিতার মাধ্যমে এটা শান্তিপূর্ণভাবে এই এডিসি ইলেকশন অনুষ্ঠিত হোক, সেটা আমরা তিপ্রা অর্গানাইজেশন থেকে আমরা চাই। আমরা চাই না অশান্তি, আমরা চাই শান্তি। কিন্তু আমরা এখানে দেখতে পাই, গণতান্ত্রিক দেশে যেভাবে একটা দলের উপর যেভাবে আক্রমণ করেছে, সেটা অবশ্যই নিন্দনীয় এবং আপামর জনসাধারণ এটাকে নিন্দা অবশ্যই জানাবে। শুধু তাই নয়, গতকালকে রাত্রে আমাদের কতিপয় নেতৃবৃন্দের উপর বাড়িঘরে গিয়ে হামলা, ভাঙচুর করেছে, বাড়িতে ঢুকে ফ্রিজ, ফ্যান, যাবতীয় টিভি সব কিছুই নষ্ট করেছে। শুধু তাই নয়, গতকাল রাত্রে খুমলুঙে আমাদের সমর্থকদের কয়েকটি দোকানপাট তারা লুটপাট করেছে, নষ্ট করেছে। শুধু তাই নয়, আমাদের একজন কর্মী বা কর্মী না, নেতা, যুব নেতা টনির, ওনার বাবার উপর আক্রমণ, সেটা অবশ্যই নিন্দনীয়। আমরা নিন্দা জানাচ্ছি। এইসব সাধারণ নাগরিকদের উপর যে অত্যাচার, আক্রমণ, এটা একটা এই ভারতের গণতন্ত্র দেশে এটা হইতে পারে না। সবারই একটা অধিকার রয়েছে, যে যার রাজনৈতিক দল, তারা আশ্রয়, রাজনৈতিক দলের সমর্থন করতেই পারে, কিন্তু পার্টিকুলার কয়েকটি রাজনৈতিক দল যারা রয়েছে, তারা কিন্তু একটা রাজনৈতিক দল তাদেরকে একটা নিশানা করে যে আক্রমণ, যে সামনে ভোটের বৈতরণী পার হওয়ার জন্য যে তারা চেষ্টা নিচ্ছে, সেভাবে তারা সফল হবে না। আমরা আরও বলছি, তিপ্রা মথা, আমরা এটাকে কঠোরভাবে নিন্দা জানাই এবং আবারও বলছি, যেন রাজ্যে শান্তিপূর্ণভাবে ভোট অনুষ্ঠিত হোক। ধন্যবাদ। এখন পর্যন্ত কতজন আহত হয়েছে আপনাদের? এখন পর্যন্ত আমাদের আক্রমণ হয়েছে আটজন। আটজন। তাদের বিরুদ্ধে কি কোনো গাড়ি পাঁচটা ভাঙচুর হয়েছে। তাদের বিরুদ্ধে কি কোনো মামলা টামলা হয়েছে? নিশ্চয়ই আমরা মামলা করব। আমরা যারা গতকালকে স্পটে আছেন, তারাই ওই মামলাটা ওনারা করবেন। কে বা কারা হামলা করেছে? না, কে বা কারা করেছে সেটা আমরা সঠিকভাবে আমরা বলছি না। আমাদের বক্তব্য হলো, যেই করুক, সে দুষ্কৃতিকারী, যে কোনো পলিটিক্যাল পার্টির ছত্রছায়ায় থাকুক, তাদের প্রতি আমরা নিন্দা জানাচ্ছি এবং তাদের বিরুদ্ধে আমরা এফআইআর লজ করব। কোন কোন জায়গায় আক্রমণ হয়েছে বাড়ি? এটা দশরামবাড়ি এবং আপনার খুমুলুঙে। আচ্ছা, এই বিষয়ে শেষ। আরেকটা বিষয় বলছি, এখন পর্যন্ত আপনারা সব প্রার্থী কি নমিনেশন জমা দিয়ে দিয়েছে? হ্যাঁ, আমরা দিয়েছি আমাদের। 28 জন কি? হ্যাঁ, 28 জন দিয়েছি। 28 জন। আর তিপ্রা মথা কয়টা দিয়েছে? আইএনপিটি কয়টা দিয়েছে? আর অন্যান্য? আইএনপিটি হলো পাঁচটা। পাঁচটা, বাকি সব আমাদের। বাকি সব আমার। বাকি সব তিপ্রা মথা।